Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơthưr kơ grăp hrơi mông, kơ ană ƀôn sang sem lăng kơ bruă tơlơi truh. Laih dơ̆ng tơlơi arăng brŏk ƀuah kơpul kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam dŏ ngă sat tui mplư ƀing kơpul mă bruă. Laih dơ̆ng pơdŏp hăng tơlơi geh găl. Anŭn ƀing tơhiu pơdah tơlơi geh găl ră anai tui ñu hmâo mă. Tui hăng ană ƀôn sang ta sa čô Yuan sa čô kơ bruă arăng lĕ kiăng phat kơđi. Tui Y Quynh Ƀuôn Dăp, dŏ anih čư̆ Thái Lan, hmâo kơnuk kơna Việt Nam čŭt čur čar Thái kiăng mă Y Quynh Ƀuôn Dăp. Yua anŭn tơlơi mă anai hiư̆m pă, ñu yap dân biểu liên bang Hoa Kỳ ñu iâu Mitchell kêu gọi trả tự do cho hai nhà hoạt động can đảm Y Quynh Ƀuôn Dăp và Nguyễn Thúy Hạnh. Yêu cầu Việt Nam ñu iâu ngừng chà đạp nhân quyền đối với chính công dân của nước này. Yua anŭn tơlơi yua hơget ƀu mă bruă hơnai lĕ arăng ƀuh abih bang bruă hơdră kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ñu ngă sat. Laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi kiăng mplư mčŭm čur čar mơkŏn kiăng ngă sat ƀing mơnuih đa kơdŏp yua ñu ngă prai met wa. Anŭn tơlơi ñu prai anŭn ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh kơ tơlơi ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang ta yua hơget lĕ. Ñu ƀu brơi ôh ayŏng ƀôn, ayŏng adơi plơi pla tơbiă pơ rơngiao laih dơ̆ng hiăp glaĭ pơdah kơ tơlơi soh kơ ñu. Mă lŏn ala tăp năng tơjuă mơ̆ng tơlơi đaŏ. Tui duah hăng tơlơi geh găl. Anŭn tơlơi tơ ih sem lăng met wa ah ayŏng adơi ƀôn sang, bruă anai hiư̆m pă tơlơi găl. Anŭn tui biă mă ñu Y Quynh Ƀuôn Dăp, jing hrơi tơm brơi biă mă tlah kơđi kơ ñu, samơ̆ hmâo pơjưh hĭ, yua dah kơtang mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Ƀu brơi tlah kơđi kiaŏ tui kơnuk kơna sa Cộng sản tơm hơdră ôh. Yua anŭn hơdră arăng hmâo ƀing djăp čar mơdah đĭ laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu mă sat. Krư̆ ƀu năng hmâo tơlơi soh ôh, ƀu hmâo jing hmâo ñu tŭ. Anŭn tơdah ƀuh laih kơnuk kơna Cộng sản lĕ ñu mŭt tơma ƀơi anih lŏn čư̆ čar Thái Lan anai hiư̆m pă. Mŭt tơma ñu kiăng mplư. Laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu kơnang hơdră, laih arăng jưh hĭ. Laih arăng tơm lơ 15 blan 8 pơnăp dơ̆ng kơ tơlơi tlah kơđi kơ bruă yua Y Quynh Ƀuôn Dăp dŏ rơgao hrơi bă ñu pơrơngao. Tui kơ mơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng đài VOA tơlơi yơh tơlơi. Mđung hiăp đe hlâo kơ mơi kiăng ră tơlơi dơ̆ng mơi brơi kơ ană ƀôn sang kơ sem lăng ră ruai kơ tơlơi anai. Biểu Liên bang Hoa Kỳ Michelle Steel kêu gọi trả tự do cho hai nhà hoạt động mà bà gọi là can đảm, Y Quynh Bdap và Nguyễn Thúy Hạnh. Đồng thời, bà yêu cầu Việt Nam ngừng chà đạp nhân quyền đối với chính công dân của nước mình. Bà Steel, đại diện khu vực bầu cử 45 của bang California, nơi có nhiều người Việt sinh sống, đưa ra lời kêu gọi này khi phát biểu trước Hạ viện hôm 11 tháng 7. Y Quynh Bdap is a Vietnamese activist, religious minority who has lived. Ông Y Quynh Ƀuôn Dăp là một nhà hoạt động tôn giáo thiểu số của Việt Nam, sống tị nạn ở Thái Lan từ năm 2018, nơi ông đang chờ bị dẫn độ về Việt Nam. Ông có thể sẽ phải đối mặt với sự tra tấn và án tù dài hạn. Việc dẫn độ này vi phạm nghiêm trọng những cam kết về nhân quyền mà Thái Lan đưa ra. Bà Nguyễn Thúy Hạnh là nhà hoạt động nhân quyền hiện đang bị tạm giam ở Việt Nam. Việc giam giữ bà không chỉ bất công mà còn khủng khiếp hơn khi bà còn đang phải hóa trị vì căn bệnh ung thư. Ih ƀuh laih kơ tơlơi ñu mă krư̆, ƀĕ Thúy Hạnh anai lĕ, Thúy Hạnh lĕ bruă ƀu năng ôh kơ tơlơi anŭn lĕ, luah laih dơ̆ng tŭ čă ih drao hmâo tơlơi ruă hăng tơlơi phiăn bơnai laih dơ̆ng ung thư thứ hai ñu yơh. Yua anŭn kơnuk kơna Cộng sản lĕ ñu mă krư̆ kơ lĕ ƀu quan tâm ƀôdah ƀu lăng ôh kơ bruă hăng tơlơi ruă lui prưh kơ gơ̆ anŭn. Laih dơ̆ng Y Quynh Ƀuôn Dăp dŏ anih lŏn čư̆ Thái Lan tui ñu gang laih dơ̆ng čŭm čur kơ bruă lŏn čar Thái Lan anai kiăng ngă sat laih dơ̆ng mă Quynh biă kơ lĕ anih lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ ră anai lĕ ƀu tui tơlơi anŭn ôh, yua dah abih bang bruă anăp anai, yua anŭn arăng čih kơ lĕ kơ tơlơi tlah kơđi Y Quynh Ƀuôn Dăp mơ̆ng anai pơ anăp kiaŏ tui hơdră čar tač rơngiao. Yua dah čar Thái Lan ñu ƀu djơ̆ ñu mă kiaŏ tui tơlơi phiăn kơnuk kơna Việt Nam brơi tơ ñu kiăng ngă ôh. Tơ ñu mă bruă kiaŏ tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yơh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua hơget lĕ ñu huĭ pơmă Y Quynh Ƀuôn Dăp lĕ lu ayŏng adơi tơm kăn dơ̆ng kơ tơlơi mơdah tơlơi soh sat kơ ñu. Ñu thâo abih bang bruă hơdră ñu ƀu tui kơdơ̆ng laih dơ̆ng ngă sat kơ mơnuih pô phŭn ƀu lŏn ôh. Samơ̆ ñu brơi mơnuih Yuan pia pơhiăp Yuan yơh mượn gió bẻ măng. Yua anŭn tơlơi anai yơh ñu čŭp čur čar arăng lĕ kiăng ngă sat kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng kiăng hơdră ñu, samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh, ñu ngă tơlơi lĕ jing soh tơlơi phiăn. Ñu čŭt čur čar dih, ñu ngă sat kơ čar anai. Yua anŭn tơlơi anai arăng tơ sem lăng, hlâo kơ mơi mơdah tơlơi yit lê dơ̆ng, mơdăp tơlơi yit lê. Bruă dui, pô Bộ Ngoại trưởng, laih dơ̆ng mă bruă ƀơi anih Hoa Kỳ. Mơdah brơi, đại diện brơi, luật sư, laih dơ̆ng wơ̆t kơ pôl mă bruă tổ chức nhân quyền anai lĕ. Brơi Việt Nam pơjưh hĭ tơlơi čăm piêng hăng tơlơi ngă sat kơ mơnuih ƀôn sang Đêga ta đuaĭ hyu ƀơi čar dih ƀơi čar anai. Anŭn mơ̆ng brơi, mơi brơi ih sem lăng yơh ƀôn sang kơ ƀing. Từ cổ tử cung giai đoạn 2. Trước đó, hôm mùng 10 tháng 7, bà Steele công bố một bức thư gửi đại sứ Mỹ tại Việt Nam Mark Knapper về việc yêu cầu nhà ngoại giao Mỹ can thiệp để bà Hạnh được đi chữa bệnh và một bức thư gửi đại sứ Thái Lan tại Mỹ Surya Chindawong để hối thúc chính quyền Thái Lan ngừng dẫn độ ông Y Quynh về Việt Nam. Ông Y Quynh Bdap, 32 tuổi, bị chính quyền Thái Lan bắt giữ vì ở quá hạn thị thực tại Bangkok hôm 11 tháng 6. Bộ Ngoại giao Thái Lan xác nhận với VOA rằng yêu cầu dẫn độ ông có căn cứ là tòa án Việt Nam đã kết án ông 10 năm tù về tội khủng bố hồi tháng 1 năm nay. Bà Hạnh, 61 tuổi, bị công an Việt Nam bắt hồi đầu tháng 4 năm 2021 với cáo buộc tuyên truyền chống nhà nước sau nhiều năm bà đấu tranh cho tự do, dân chủ, đồng thời là người sáng lập và điều hành quỹ 50K chuyên giúp đỡ gia đình của các Anŭn tơlơi anai lĕ, abih bang cộng sản ñu mă, ñu yap anăn kơ pô đah bơnai anai lĕ, ñu yua Nguyễn Thúy Hạnh. Yua dah ƀiă anai lĕ ñu dŏ Việt Nam dih, tơ ñu mă bruă djru ƀing mơnuih mă bruă hăng tơlơi keh găl. Anai čuă sang anŏ, ƀôdah anai djru tơlơi prăk, brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă sang anŏ gơ̆. Samơ̆ ñu hil, yơh ƀing ƀiă anai tiếp tay brơi, djru brơi kơ mơnuih pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu, laih mă krư̆ gơ̆ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anŭn yua hơget lĕ ñu hil pơmă ƀing arăng bơni laih ngă bruă hiam. Anŭn tơlơi anai yơh kơ abih bang bruă hơdră kơnuk kơna cộng sản Việt Nam abih kơ ñu kiăng lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi djru ƀing ñu ngă sat. Hlơi pô tiếp tay pô tơlơi ngă sat pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu, ñu yap anŭn lĕ mơnuih jing soh tơlơi phiăn tơ ñu pô, wơ̆t ñu mă krư̆ ngă mơsĕ anŭn mơ̆n. Anŭn anai dua čô lĕ hmâo ñu iâu, hăng ñu iâu dân biểu liên bang Hoa Kỳ anŭn lĕ iâu mơthưr kơnuk kơna cộng sản Việt Nam lĕ tar ƀar lŏn ala. Laih dơ̆ng kơñăm kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, laih dơ̆ng anăm pia kơ lĕ Y Quynh Bdap anih lŏn čar Việt Nam ôh. Laih dơ̆ng huĭ dah nao hăng tơlơi kơtraŏ djai čăm piêng, lŏm ta kơ tơlơi ñu ngă pơngăn dơ̆ng. Wơ̆t đah bơnai mơsĕ mơ̆n, kơ tơlơi Thúy Hạnh anai lĕ, kơ tơlơi kiăng phưi gơ̆, laih dơ̆ng yua pô ƀiă anai lĕ kơ hmâo tơlơi ruă sui laih, ƀu hmâo pô hlơi pia anai sang drao. Anŭn tơlơi lăng mơ̆ng anai pơanăp hiư̆m pă kơnuk kơna ñu đại diện hăng ƀơi anih luật quốc tế. Laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu đại diện kơ bruă ñu iâu người dân bản địa lăm họp lơ 8 truh lơ 18 kơ tơlơi blan 7, kơ tơlơi người dân bản địa pơ anih Thụy Sĩ Geneva dih. Sĭt nik ta ƀuh tơlơi anai lĕ rŭng răng biă mă yơh ñu tui kơ̆n čang. Tui hmei ƀuh hơdră mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng tui kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam đĕ, kiăng ñu mŭt tơma ñu mŭt lu tơ ñu pơ anai lĕ hiư̆m pă. Ñu ngă từ thiện trŭn pơ anih lŏn čar Thái Lan anai, djru ƀing khuyết tật ñu lĕ ƀing rơmon pa ƀing ƀun ƀin. Ih ƀuh. Pơ lŏn čar ñu pô ñu ƀu dưi ngă yua hơget ñu kiăng trŭn dơ̆ng ngă pơ Thái dơ̆ng. Ih ƀuh. Ƀu djơ̆ mục đích ñu trŭn dơ̆ng pơ anai lĕ ƀu djơ̆ ñu trŭn lĕ kiăng djru ôh, ñu trŭn lĕ kiăng thăm dò, kiăng čŭt čur arăng anai. Čar phŭn arăng anai lĕ kiăng kiaŏ đuaĭ abih lĕ mă glaĭ abih tơm mơnuih anih čư̆ Thái Lan. Laih dơ̆ng kiăng prai hĭ bruă ană ƀôn sang Đêga ta čang. Yua čar Thái Lan anai yơh hmâo tŭ jum mơnuih đuaĭ kơdŏp, laih ruai kŭt sat tơ ñu, laih ur tơ ñu mă lŏn ala, laih ñu čăm piêng, ñu đuaĭ čar anai yơh, ñu kiăng ñu pia glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Tơlơi pơmĭn tơ ñu kiăng tơ anŭn. Anŭn mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi yit lê ƀiă hăng tơlơi mơ̆ng blung dơ̆ng tơlơi yit lê anai. Cho hai nhà hoạt động mà bà gọi là can đảm, Y Quynh Bdap và Nguyễn Thúy Hạnh. Đồng thời, bà yêu cầu Việt Nam ngừng chà đạp nhân quyền đối với chính công dân của nước mình. Bà Steele Mơsĕ tơ anŭn, tơlơi ñu brơi hră kơnuk kơna Thái, laih dơ̆ng kiăng, yua dah pô Quynh Bdap anai yơh, pô mơgơr bruă lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 dih, hmâo pơtuh pơphao. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ, tơdah kơnuk kơna phŭn anai lĕ, arăng kiăng pia glaĭ, arăng ƀu hmư̆ kơ ñu ôh yua hơget, ƀu mơnăng ôh tơlơi soh, ƀu hmâo bằng chứng ôh jing. Yua anŭn tơ Y Quynh lĕ kiăng ñu pơhiăp ƀơi tơpul mă bruă, laih dơ̆ng pô tlah kơđi. Hiư̆m pă tơlơi ñu pơhiăp hmâo sĭt tơ anŭn mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng anai pơanăp lăm lơ 15 blan 8 anăp anai ta sem lăng. Kơ bruă ñu pia klĕ ƀôdah arăng pia nao, Y Quynh Bdap nao anih čar ñu anai hlâo. Ƀu brơi ñu dŏ pơ anai ôh. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang ƀôn sang khăp mơi sem lăng tơlơi Jrai New Free, grăp hrơi mông mơđung anai. Bơni ta ƀă anih ƀơi plơi.